lagi musim batuk flu yang biasanya diawali dengan radang tenggorokan. Dikit-dikit jangan langsung minum obat generik, apalagi kalau radang tenggorokan. Teh herbal satu ini paling bagus karena juga sekaligus sebagai imun booster. Serai, jahe, dan kunyit masing-masing diiris tipis-tipis, tinggal diseduh aja pakai air panas yang baru mendidih, lalu diamkan selama 15 menit. Kalau mau dimasak juga boleh, tapi sekali mendidih aja. Dan boleh banget kalau mau ditambah bubuk kayu manis. Tapi ketiga bahan dasar ini juga udah bagus kok. Setelah didiamkan 15 menit, beri madu secukupnya sesuai selera, tinggal diseruput-seruput deh. Selamat mencoba.